Segala puji bagi Allah, salam rangkaikan salam kepada junjungan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, keluarga dan sahabat beliau sekalian. Yang ulôn tuan hormati, muliakan, gurée-gurée ulôn tuan banmandum, abu-abu, umi-umi yang dimuliakan oleh Allah yang ka berhadir. Insya Allah di dalam kesempatan malam nyoe geutanyoe akan takaji ala kadar tentang fiqah yang berkaitan dengan puasa di dalam bulan Ramadan. Permasalahan-permasalahan yang selama nyoe na kadang-kadang yang hana sempat geutanyoe bahas, atau hantom pernah geutanyoe deungoe, atau na tadeungoe tapi ka tuwoe, insya Allah dalam kesempatan nyoe geutanyoe akan takaji balik. Yang pertama sekali, abu umi yang dimuliakan oleh Allah, dasar penamaan buleuen Ramadan menurut Imam Al-Mawardi di dalam kitab Hawi Al-Kabir, sesuai dengan hadis Nabi yang diriwayatkan oleh Anas bin Malik radhiyallahu anhu, geupeunan buleuen Ramadan karena bak buleuen tersebut yahriqu dzunub wa yadhhab biha. Geukheun buleuen puasa buleuen Ramadan karena bak buleuen nyan Allah neubakar desya-desya geutanyoe. Dengan bahasa laén, meunyoe na tapuasa buleuen Ramadan, desya geutanyoe diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sedangkan puasa buleuen Ramadan hukumnya adalah fardhu ain ateueh tieb-tieb ureuëng nyang mukallaf, nyang qadir, nyang mampu untuk berpuasa, dan geufardukan puasa buleuen Ramadan nyoe bak 10 Sya'ban lheueh hijrah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kelebihan di dalam buleuen Ramadan, di mana lé geutanyoe tateupeue bahwa di dalamnya na puasa wajib, na ibadah tarawih, na iktikaf, na baca Al-Quran, na anjuran bersedekah, na salat berjamaah, na sahu, na fahla buka puasa. Nyoe mamandum luar biasa fahlanya, sehingga terangkum di dalam satu perkataan ulama, "Laqad rabaha man kathurat ibadatuhu fi Ramadan, wa khasara man qallat ibadatuhu fihi." Cukup beruntung ureuëng nyang le beribadat dalam buleuen Ramadan, dan cukup that rugoe ureuëng nyang dit beribadat dalam buleuen Ramadan. Na ibadat lam buleuen Ramadan rugoe. Dit ibadat rugoe. Baru laba kiban le ibadat. Hana ibadat sama sekali, hana tawong peugah. Karena neupeugah inoe, rugoe ureuëng dit ibadat lam buleuen Ramadan. Man meunyoe hana ibadat sama sekali, saban gobnyan. Buleuen Ramadan ngon buleuen laén saban tetapi nyan hana tatawong peugah. Ya, rugoe, terlalu rugoe. Kemudian, ibadah dan dosa di dalam buleuen Ramadan. Dalam hadis yang diriwayatkan daripada Ummi Hani radhiyallahu anha, yang diriwayatkan oleh Imam Tabrani dan lainnya, kheun oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Fattaqu syahra Ramadan, fa innal hasanat tudha'afu fihi wa kadzalika sayyi'at." Beuyo neuh terhadap buleuen Ramadan. Beuyo neuh terhadap buleuen Ramadan. Karena pakon? Kebaikan lam buleuen Ramadan digandakan. Arti jih bék sampai na buleuen Ramadan lé geutanyoe tabiarkan. Karena pakon? Fahla kebaikan dalam buleuen Ramadan digandakan. Wa kadzalika sayyi'at. Meunan cit dosa. Berarti tapeubuet dosa lam buleuen Ramadan, nyoe dosanya berlipat ganda. Nyoe nyang peureulée geutanyoe ketahui. Maka geutanyoe usahakan, watée trok eunteuk buleuen Ramadan tinggai padum uroe teuk sagai, nyoe tapeusiapkan droe beugét-gét, karena pakon? Ibadat bék tapeubuet cukup raya fahla, dosa bék tapeubuet cukup raya dosa. Nyoe ka siap mandum insya Allah buleuen Ramadan. Dak péng-péng meugöng ka siap. Trai tanyoe meunyoe keu siap buleuen Ramadan, kadang-kadang siap péng meugöng. Diriwayatkan dari salah satu hadis di mana Nabi sallallahu alaihi wasallam beliau bersabda, "As-siyamu wal Qur'anu yasyfi'an lil 'abdi yaumal qiyamah." Wa yaqulu siyamu, "I Rabbi, mana'athu ta'am wa syahwat bin nahar. fasyaffa'ni fihi, wa yaqulul Qur'an, mana'athun naumu bil laili fasyaffa'ni fihi, fayusyaffa'an. Neusabdakan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam bahwa puasa lam buleuen Ramadan dan Al-Qur'an yang sering geutanyoe baca, itu bisa memberi syafaat kepada sidroe hamba uroe kiamat. Ikheun lé puasa di hadapan Allah, "Ya Allah, hamba nyan itheun droe daripada makanan dan syahwat watée uroe, karena puasa. Maka neubri lôn, ya Allah, beujeuet lôn bri syafaat keu hamba tersebut." Maka jibrilah syafaat. Meunan cit Quran. Quran ikheun kepada Allah Subhanahu wa Taala, "Ya Allah, hamba Droeneuh nyan malam hana iéh baca Al-Quran, maka neuberikan izin kepada lôn untuk lôn berikan syafaat kepada hamba tersebut." Makanya Al-Quran dengan berpuasa itu bisa memberikan syafaat kepada pelakunya. Tanyoe tapuasa, berarti nyang ka meurumpok dalam berbagai hadis, jihinoe nyang ka meurumpok ilée dua boh nyang jeuet bri syafaat, Al-Quran dan puasa. Lalu nyang peuralom, ureuëng mukmin, Nabi sallallahu alaihi wasallam jeuet geubri syafaat, kemudian Allah Subhanahu wa Taala jeuet neubri syafaat, le nyang jeuet bri syafaat. Kemudian, takalon jinoe Abu Umi yang dimuliakan oleh Allah, dumna dosa ureuëng nyang hana berpuasa lam buleuen Ramadan. Fa innal fitra fi nahari Ramadan min aghladhidh dzunub wa akbaril kabair. Sungguh, buka puasa, hana taberpuasa lam buleuen Ramadan termasuk dosa aghlab yang paling dahsyat. Hana tapuasa lam buleuen Ramadan. Wa akbaril kabair, dan dosa rayeuk yang paling rayeuk. Nah, berarti dosa na dua. Na dosa ubit, na dosa rayeuk. Tapi hana puasa lam buleuen Ramadan, dosa paling rayeuk dari dosa rayeuk. Kiban bahasa, tolong peugah balik, kan? Masyik dosa rayeuk, kata kheun saja. Raya that-that dosa. Telah sebutlah hadis daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam yang diriwayatkan oleh Abi Umamah bahwa Nabi ketika beliau berada dalam tidur, roh dua droe ureuëng agam, yaitu dua droe malaikat, neuba Nabi sallallahu alaihi wasallam bak saboh bukét. Neukheun bak Nabi, "Naik, wahai Rasulullah, geuyue ék." Maka neukheun lé Nabi sallallahu alaihi wasallam, watée neueu bukét tersebut cukup tajam-tajam batée, "Inni la utiquhu." Han ék lôn ék, meunyoe lagée nyoe curam batée bukét tersebut cukup payah bak taék. Neukheun lé malaikat tersebut, "Inna sanushiluhu laka." Kamoe akan membantu droeneuh. Maka neupeuéklah Nabi sallallahu alaihi wasallam, sehingga watée trok Nabi tersebut bak puncak bukét, deuh neudeungoe oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam su ureuëng klik, su nyang sangat dahsyat, su nyang meuraung-raung nyang cukup raya. Maka neutanyong oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ma hadzihil aswat?" Nyoe peue su? Pora neukheun oleh malaikat tersebut, "Hadza iwa'ud ahlin nar." Nyan adalah teriakan histeris daripada asoe neuraka. Maka tiba-tiba neukheun lé Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Lôn kalon saboh kawöm, nyang kawöm tersebut ulée uyueb, gaki geuikat dan ulée uyueb, abah-abah ureuëng tersebut ka geupriek-priek lé malaikat." Geuplah abah tersebut oleh malaikat. Dan dari abah tersebut iteubiet darah. Neutanyong lé Nabi, "Man haula?" Soe ureuëng nyan, wahai para malaikat? Neujaweueb oleh malaikat, "Alladzina yuftiruna qabla tahillati shaumihim." Ureuëng nyang hana berpuasa. Berarti raya that phala, dosa ureuëng hana berpuasa. Naudzubillah. Hadis tersebut neupeutasahih, neusahih, neuanggap sah, sahih oleh Hakim dan Imam Az-Zahabi. Neukheun oleh Imam Ibnu Hajar Al-Haitsami, "Rijaluhu rijalus sahih." Ya, perawi hadis tersebut adalah ureuëng nyang thiqah. Kemudian, Abu Umi yang dimuliakan oleh Allah, nyan pahala berpuasa, azeueb ureuëng hana berpuasa. Jinoe takalon di antara ibadah-ibadah yang terjadi lam puasa adalah ibadah pajoh bu sawu. Fadilah sawu takalon. Dari Anas bin Malik radhiyallahu anhu bahwa Nabi sallallahu alaihi wasallam neukheun, neupeurintah kepada geutanyoe umat, "Tasahharu fa inna fis sahuril barakah." Pajoh bu sawu, Pajoh bu saho. Karena pakon bak pajoh bu saho tersebut na berkah. Toh-toh berkah yang bisa terjadi bak saho meutuléh di dalam kitab. Yang pertama sekali bak taikot sunnah Nabi, karena Nabi neupajoh bu saho. Berarti watée tapajoh bu saho lé geutanyoe ka taikot sunnah Nabi, beudapat pahala. Ka saboh. Yang kedua, mukhalafatu ahlil kitab, yaitu taberbeda geutanyoe dengan puasa ahlul kitab, ureuëng Nasrani dan Yahudi sebelumnya. Ureuëng nyan pajoh, ureuëng nyan berpuasa hana pajoh bu saho. Tanyoe tapajoh bu saho. Kemudian at-taqwa bihi 'alal ibadah, dan akan menolong geutanyoe untuk melakukan ibadah. Geutanyoe meunyoe di dalam hadis Nabi, geuyue berbeda dengan ureuëng ahlul kitab dari zaman ke zaman dan segala hal. Geutanyoe nyang ka lanjut usia, neukheun lé Nabi sallallahu alaihi wasallam, geuyue cét warna ôk ngon warna inai ôn kaca. Nyan sunat. Keupeue neukheun lé Nabi agar berbeda ngon ureuëng Yahudi. Ureuëng Yahudi watée ôk ka putéh, nyan hana cét-cét lé. Langsung putéh. Ureuëng Nasrani geucét warna itam, han geubi, geuanggab hareuem. Nah, seumir ôk hareuem. Seumir ôk hareuem. Cabot ôk putéh meukruh. Nyang sunat kiban geuyue cét ngon ôk, ngon warna inai. Lagée ureuëng inong, ureuëng inong jaroe nyan sunat boh kaca. Peuitam ukée hareuem, taswid meutuléh lam kitab hareuem. Peucincu ukée ureuëng inong hareuem. Ureuëng agam boh inai huköm jih hareuem. Nyan, peue ilôn nyan ban. Na padum malam kau, na mupadum buleuen kau likot lôn rumpok. Cak lôn seutôt lam kitab masalah-masalah hina, ya. Hina meurumpok rupanya. Ureuëng inong boh kaca asai bék peuleumah bak ureuëng agam. Huköm jih sunat. Peuitam ukée hareuem. Peue kheun jinoe mi? Nyang peuitam ukée peue kheun? Kotek kan? Kotek. Berarti meunyoe warna hitam hareuem, manjeuet peuitam. Peucincu ukée hareuem cit. Meunyoe ureuëng agam boh inai, ka meutuléh inan berarti hareuem, kecuali untuk ubat. Di Arab nyan na iboh pengantin baru nyan, iboh ureuëng agam nyan, nyoe iboh inai cit, iboh peue keunan? Kaca. Watée lôn tanyong keupeue tujuan jih adalah untuk keu ubat. Man peue ubat hana habéh tatanyong. Karena dak geutanyoe pinteuk kadang basa awaknyan hai, karena budaya-budaya Arab nyoe na nyang aneh-aneh, Abu Umi yang dimuliakan oleh Allah. Lôn tuan kayém watée hideh lôn kalon ureuëng pengantin baru nyang agam bak saboh-saboh suku tertentu, uroe meunikah, ka lheueh meunikah, keuneuk pesta. Watée keuneuk pesta nyan, watée na acara i rumoh bak geutanyoe, nyan linto barô nyan icambuk lé keuluwarga ngon iku parau. Cambuk bak rueng. Tanda peue agam nyan, karena bukan ka geumeukawen. Jadi meunyoe ureuëng agam, beuék theun, peue keunan iku parau. Cobaan hidup tengok. Gaji cambuk bak rueng, geugrob, grob, grob, grob. Teuingat lôn sang meunyoe tanyoe han tameukawen. Lheueh tameukawen keunong cambuk panen dayah kubur. Tapi ureuëng nyan theun. Jadi peutanda peue, kamoe nyang ban jantan, akhé tameukawen. Maka jih di Arab takalon brat meukawen. Karena ureuëng meukawen nyan hanjeuet barangkaho selain jeulamé, ideh intat linto malam takalon. Tanyoe Aceh jameun lôn deungoe meunan, nah. Intat linto malam. Malée na pakat tapeuriwang lom jeuet cit kan. Jadi, intat linto ideh malam, kemudian acara jih malam biasa ipeugét bak taman dan sebagainya. Dan na nyang lucu-lucu, meuseu malam Jumat meunyoe tateupeue nyan linto barô, rumoh dara barô, pat tanda, bèe bukhur. Bukhur, atra tabloe di Mak Lawi nyan. Di Mak Lawi. Nyan asai ka bèe meuseu bak rumoh nyan, nyan berarti pengantin barô. Walau kon pengantin barô, pokok jih keuneuk peusaban droe lagèe pengantin barô. Ya, basa ka halus bacut dah. Jadi sama dengan dalam agama geutanyoe geuyue bedakan geutanyoe dengan Yahudi dan Nasrani, termasuk bak masalah puasa, geuyue pajoh sahu. Kemudian nak rajin teungoh uroe, nyan rupanya tujuan geutanyoe geuyue pajoh sahu. Geutanyoe muphom kadang-kadang seulama nyoe Mi dan Abu, bahwa ureuëng Islam watèe ka tapeupuasa nyoe hana lé produktif. Hai lé tagrak sapeue kan? Sang-sang meunan nyang geuyue, padahai kon Nabi geumeuprang lam buleuen puasa. Peue hana puasa? Puasa mandum sahabat. Ya, nah, maka jih lé geutanyoe geuyue pajoh sahu. Kemudian mudafa'ah su'il khuluqil ladzi yuthiruhul ju' wa tasabbub bis sadaqah على من يسأل إذ ذاك ويجتمع معه على الأكل والتسبب للذكر والدعاء. Kemudian sunat pajoh bu sawo lom keu peue tujuan, agar nak gadôh ék tatulak brôk akai geutanyoe watée ka deuk. Tai tanyoe ladôm brôk akai ada dua macam, meunyoe kon teungoh troe, teungoh deuk. Maka geuyue pajoh bu sawo bék sampai brôk akai teuh karena deuk puasa. Karena biasa teungoh sakét igoe nyang ka brôk akai, teungoh deuk brôk akai, teungoh hana péng brôk akai. Maka lé geutanyoe nak bék muncul brôk akai karena deuk nyan, geuyue pajoh sawo. Kemudian nak teuingat teuh untuk tameuseudeukah watée taeu bahwa na geutanyoe rupanya brat, tatheun deuk, maka geutanyoe teuingat untuk bersedekah. Kemudian nak taberkumpul bersama keluarga, bersama sahabat watée tapajoh makanan nyang sunat. Jamaah tabligh, na tom kalon Abu Umi? Na, kiban pajoh bu? Taboh tabak ramé-ramé. Keujeuet ikheun, peue ikheun jamaah ta'am ke dah? Jamaah ta'am. Pajoh bu ureuëng nyan kan aki peudong, rak uneun, rak wie, gidu kan? Nyan adalah buet sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi neupajoh makanan meunan na, lagée geutanyoe pih na. Meunan na neuduek, peudong aki siblah, na nyang neupajoh bu lagée geutanyoe. Cuma pajoh bu Nabi sallallahu alaihi wasallam ngon para sahabat, nyan biasa pajoh bu lam saboh tabak, lam saboh ayat ramé-ramé. Dan nyan, meunyoe barokon lôn tuan muphom bahwa nyan neupajoh bu nyan lé Nabi lam prang, rupanya kon. Ya, kon lam prang ku. Hari-hari ju lagée nyan. Bahkan pada suatu ketika lam hadis neukalon lam kitab Riyadhus Shalihin, mengeluh oleh beberapa sahabat, "Ya Rasulullah, kamoe ka lheueh pajoh bu makanan, tapi hana troe-troe." Rab han sép breueh istilah teuh. Kiban cara pajoh bu lam bersama sahabat? Kheun Nabi, "La'allakum la yajtami'an, fajtami'u." Kadang gata nyoe watée tapajoh bu bunoe, tapajoh bu sidroe-droe. Ci pajoh bu beusapat. Maka sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam nyang bunoe neupajoh bu lam cupé, hana lé. Dudoe peuduek pajoh lam tabak. Pajoh teuk ramé-ramé, rupanya meunan geupajoh bacut. Rupanya pakon? Berkah. Berarti pajoh bu ramé-ramé nyan berkah. Lôn tuan lam buleuen Ramadhan nyan kayém. Meunyoe idéh kayém. Pajoh bu ju. Karena bai peuduek nyan ju payah, payah meutangon. Mungkin na lôn tuan sampaikan. Payah bék duek ngon ureuëng Afrika. Ureuëng Afrika beko je raya-raya bacut. Ulée beko. Jaroe nyoe raya-raya bacut. Kalau nyang cepat awaknyan, karena pruet memang raya-raya, ada ureuëng bidak taeu beubiraya ureuëng. Jadi, tanyoe mantong sikrek eungkot kalau habéh labah teuh, cangkôi awaknyan ka trok ikeue geutanyoe. Geutanyoe teumé pajoh sapeue. Geujeuet meunyoe pajoh-pajoh buka puasa, kamoe gampông. Sigoe dua goe meuramah, hana teuh. Kali-kali geuh lé gampông ju. Berarti pat buka puasa ramé, bak lapangan ramé. Karena idéh 10 Ramadhan akhir ureuëng buka puasa bak masjid, karena 10 Ramadhan akhir ureuëng hana woe lé masjid. Buka puasa hinan pajoh bu hinan. Masjid ju hinan. Jadi watée buka puasa, karena ramé ureuëng Asia, na awak Thailand, awak Filipina, awak Brunei, awak nyoe, awak Asia Tenggara. Jadi kamoe mita awak Asia Tenggara, awak Cina. Mita awak Cina mantong. Ya, sabab ngon awak Afrika hana peuduek ju. Yo dipajoh bu, hana watée sumok bu kan. Enho trok bu kan. Jadi pajoh keubunoe gruk, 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 gruk. Nyang budaya gob nyang dipikir dia kan. Ya, meunyoe geutanyoe nyang sunat kiban lam hadis Nabi, lhée aneuk, aneuk jaroe. Mangga awaknyan taduek lhée aneuk, aneuk jaroe tapakée lam geutanyoe. Nyang ka tapakée cangkôi geutanyoe, talo tu cit tapakée lhée aneuk, aneuk jaroe, kabeh tu kan. Ya, bèk talo tu lom. Maka, ala kulli hal, bahwa rupanya kadang-kadang lé geutanyoe taanggap salah buet gob karena hana ileumèe. Nyan keuh le that taanggap rukon salah. Rupanya kon nyan adalah sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Meunoe ya. Akui, akui laju nyan sunnah. Han ék tapeubuet nyan nomor 2. Bèk tanyoe watèe han ék tapeubuet keudroe, dah tagoe peubuet salah, nyang bèk meunan. Meunan ladôm kan. Nyang meunyo hana meureumpok keulôn, ata laén hanjeuet tu nah. Tanyoe le atra-atra istilah ureueng Aceh awai disalahpahami, nyan le. Ketimbang, apa kan? Ketimbang singèt, kon meulungkop, hanjeuet buet. Jeuet bak hal tertentu. Hanjeuet bak hal tertentu. Karena pakon lam kaidah fikah meuseu bak ibadat, geukheun lam kaidah, "Ma la yudraku kulluh, la yutraku kulluh." Ma la yudraku kulluh, la yutraku kulluh. Saboh ibadat han ék tapeubuet mandum, bék keubah mandum. Peubuet bèk-bèk. Nyan kan lawan meupok haba bunoe. Meunyo haba bunoe, bro? Bék teungét, meulungkop, meulungkop keudeh. Meunyo hana peubuet, bék peubuet bacut. Hanjeuet keu buet cit. Jadi, bahasa-bahasa nyan adalah hanjeuet tapakai bak seluruh hal, apalagi bak ibadat. Meunyo ka hana seumbahyang, jilbab bék kapakai. Na sigoe. Hanjeuet buet. Karena pakon? Hana seumbahyang laén azeub, hana jilbab laén azeub. Ureueng agam soe luweue muntông laén, hana tajok aneuk teuh beuet laén azeub. Takalon lom. Kemudian menjadi sebab untuk berzikir nyan fadilah sahu. Watèe tameusahu, tanyoe ka berzikir leubeh-leubeh lheueh tapajoh sahu na taseumbahyang dua boh rakaat. Dan makruh, sangat geubenci lé Nabi lheueh tapajoh sahu tageuyue éh lom, nyan sangat benci karena membahayakan tuboh. Bisa-bisa luka lam Peue lom tapajoh bu sahu nyoe Indomie meunan. Cukôp bagah rusak, tak lambung. Wa doa, dan menjadi sebab tabaca doa. Karena pakon? Ka tabeudôh bunoe tapajoh sahu. Dan doa mustajabah termasuk bak pajoh sahu, termasuk bak buka puasa. Tapi buka puasa mugreb, kon cok uroe. Cok uroe nanti. Kemudian, wa doa waqti madinnatil ijabah. Nyoe, nyoe lôn peugah nyoe. Sahu nyan adalah na keuseumpatan bagi geutanyoe untuk berdoa bak watèe nyang sangat besar kemungkinan geuteurimong doa. Sahu rupanya mustajabah doa. Wa tudraku niyatus shaum liman aghfalaha qabla an yanam. Dan bisa meureumpok niet puasa bagi ureueng nyang hana geuteumé puasa sigohlom sahu. Ya, nyan inan fadilah-fadilah daripada pajoh sahu. Kiban pajan teuma watèe tapajoh sahu, nyan cit kalon Abu Umi nyang dimuliakan oleh Allah. Walhasil, nyoe asoe kitab mandum, berbagai kitab lôn cok, Majmu' Syarhil Muhadzab na, I'anah na, Mahali na, Bughuyah Mustarsyidin, le that-that lôn cok kitab, bahwa sahur itu ka itamong watèe deungon siteungoh malam. Maka pajoh bu sigohlom siteungoh malam hana geukheun sahu nyan. Berarti meunyoe ka teungoh 12, nyoe sang tapajoh bu sahu, preh siat teuk sampai poh 12, preh siat teuk. Meunyoe kon pajoh bu hinan laju, bék hana geukheun, hana geukheun, berarti hana meureumpok pahala sahu. Fala yahsulu bihi sunnah, meunyoe tapajoh bu sigohlom siteungoh malam hana teumasok sunnah. Wal afdal, nyang teuleubeh utama, geuyue peuteulat sahu sehingga ka toe ngon fajar. Ukuran jih peue? Antara fajar ngon tapajoh sahu, tateumé 50 boh ayat. Ureueng baca standar tapi. Nyoe ureueng baca lagèe kaméng ék batèe, bisa-bisa sijeuem. Nyoe ureueng baca standar, 10 15 minét lah. Meunyoe 50 ayat. Berarti antara sahu, nyan jangkeuem bak geutanyoe beureukan imsak. Peue arti imsak? Theun droe. Keupeue? Jaga-jaga bék tamong lam watèe suboh. Ha, maka nyan inan sunat. Sahur, teukalon lom di dalam kitab Taqriratus Sadidah, di antara sunat sahur dan dalam buleuen Ramadhan geupeutakhé sahu, sekalipun bijur'atil ma, ngon saboh teugok ie, ka geukheun sahu. Meunoe contoh mi Abu. Bu ka lheueh tanyoe. Ka lheueh bunoe sigohlom poh 12 ka lheueh tapajoh bu. Jaga teuk poh 3. Jaga teuk poh 3. Nyan nak meureumpok sahu kiban cara? Jieb ie walau saboh teugok ka jeuet. Ka meureumpok sahu, cukôp le pahala. Jadi ka lheueh tapeugah bunoe pahala, cukôp le. Hilian niet lom teuk. Niet lom. Na wajéb niet nyan hana. Nyang peunteng beuna niet watèe malam. Lheueh seumayang mugreb, lheueh tabuka puasa, seumayang mugreb. Taniet ju keu singoh uroe. Lheueh nyan taéh, jaga teuk suboh. Atau jaga teuk poh 3 malam. Na payah wajéb niet lom? Hana. Ka jeuet ngon niet bunoe. Hana masalah. Peukuat. Nyang wajéb niet meunoe keujadian nyang seperti roh inah inoe, malum peugah ju karena ka trok. Phon taniet geutanyoe. Lheueh mugreb ka taniet puasa singoh uroe. Poh 12, atau poh 11, atau poh 12, poh 12 malam. Alah, hempah singoh bék lôn puasa. Bék lôn puasa. Hana jadeh lah lôn puasa. Ka? Taéh ju. Poh 4 jaga teuh lom. Nyan. Poh 4 jaga teuh lom. Nyan na wajéb niet lom? Wajéb, kareuna ka tapeubateue niet bunoe. Nyan andai taéh laju alah teungoh hana jadeh lé puasa, taéh ju. Phon taniet ngon maghrib. Poh 12 malam, tapeubateue niet hana jadeh puasa. Taéh laju jaga singoh suboh. Na puasa? Hana. Kareuna hana taniet. Nah. Kiban? Meunyoe puasa sunat lagèe nyan cit. Oh, puasa sunat cuma jeuet niet uroe. Nah, jeuet niet teuka uroe. Nyoe puasa Ramadan. Jeuet. Tapi han geubi. Nyoe cerita kejadian. Apabila na ureueng phon niet puasa Ramadan, mantong malam geupeubateue niet nyan dengan berbagai sebab, kadang pu, kadang alah singoh bèk puasa keudeh. Nyan meuseu geuéh laju atawa hana lé geuniet sampoe singoh uroe nyan hana puasa. Meunyoe puasa Ramadan, kareuna han jeuet niet uroe. Meunyoe na puasa kiban cara, gobnyan payah niet lom sigohlom jiteubiet fajar. Nyan meunan cara. Nampak Teungku? Nampak na padahai. Oh, ka, enteuk na raya tu, insya Allah. Tameurunoe lafai niet banmandum, nawaitu shauma ghadin an ada'i fardhi syahri Ramadhana hadhihi sanati lillahi ta'ala. Saja lôn puasa singoh uroe lôn tunaikan peureulèe buleuen Ramadhan thon nyoe kareuna Allah Ta'ala. Nyoe lam kitab laén na peugah, imana wahtisaba lillahi ta'ala. Sebagai ulama geuyue niet, lôn beriman dan lôn harap ridha Allah Ta'ala. Sunat na nyang peugah lagèe nyan, sebagai ulama meunan geuh. Saja lôn puasa singoh uroe, lôn tunai peureulèe buleuen Ramadhan dalam thon nyoe, lôn beriman dan lôn harap ridha Allah Ta'ala. Nyan leubeh göt. Geuanggap lé sebagai ulama sunat. Singoh uroe ngon singoh uroe na beda, Gurèe? Kiban? Singoh uroe ngon singoh siuroe na beda dan ni. Ah, saban. Saban. Kemudian, nyoe cara niet awai puasa Ramadhan, uroe phon Ramadhan kiban cara taniet. Apabila sidroe ureueng nyang phon trok buleuen Ramadhan, nyan sunat bagi geutanyoe lam mazhab Syafi'i, uroe phon buleuen Ramadhan, geuyue niet puasa ban 30 uroe. Kiban takheun? Saja lôn puasa, saja lôn puasa lam buleuen Ramadhan nyoe seulama 30 uroe. Lam buleuen Ramadhan nyoe seulama 30 uroe. Lam buleuen nyoe beujeuet, payah kheun meunan. Saja lôn puasa Ramadhan ban sibuleuen buleuen nyoe, beumuphom dari bahasa geutanyoe, peunoh sibuleuen. Peureulèe ateueh lôn kareuna Allah Taala. Nyan sunat lagèe nyan. Keupeue sunat? Nyan cara niet puasa mazhab Maliki. Meunyoe mazhab Syafi'i, teutap simalam-simalam payah niet. Mazhab Syafi'i kiban? Payah niet simalam-simalam. Uroe phon taniet saja lôn puasa singoh siuroe, uroe keudua singoh siuroe, dan seterusnya. Cuma pakon bak phon Ramadhan, lheueh geuyue niet lagèe cara mazhab Syafi'i saja lôn puasa singoh siuroe, peureulèe lôn tunai peureulèe Ramadhan atau dalam thon nyoe peureulèe ateueh lôn kareuna Allah Taala, geuyue niet lagèe mazhab Syafi'i sigoe teuk pura. Saja lôn puasa buleuen Ramadhan nyoe ban sibuleuen peunoh. Lôn tunai peureulèe Ramadhan, peureulèe ateueh lôn kareuna Allah Taala. Keupeue? Tajak pakèk mazhab Maliki nyoe geupeugah, takot-takot eunteuk na lam buleuen Ramadhan nyan tuwoe taniet ka seb ngon niet nyan. Kareuna mazhab Maliki jeuet niet dari phon sigoe sagai taniet ban 30 uroe buleuen Ramadhan. Nyan ban cara. Nyan untuk phon buleuen Ramadhan mantong. Jadi, ukeue-ukeue kadang-kadang bak malam keupeuet ka tuwoe, na lôn niet beuklam poh na, puasa aju. Ban jaga tabeungoh, lé, sawoe na beuklam, sawoe pih tan. Niet na, hom, hana sang. Nyan jeuet puasa laju? Jeuet, taklid. Niet neuikot mazhab Maliki nyang jeuet niet seulama 30 uroe bak sigoe phon. Kareuna tanyoe na taniet watèe phon bunoe, maka ka aman. Ka saboh. Lheueh nyan watèe beungoh teukeudi bit cit. Meuseu meunoe, geutanyoe nyang hana tapakèk niet mazhab Maliki, nyang na taniet mazhab Syafi'i. Mazhab Syafi'i saja lôn puasa singoh siuroe. Malam keudua saja lôn puasa singoh siuroe. Sabe-sabe lagèe nyan. Bak saboh malam tuwoe neuniet paki. Tuwoe neuniet, bak saboh malam ka tuwoe neuniet. Peue tapuasa singoh peue bèk? Niet cara Maliki pih hana, cara Syafi'i pih tan. Kiban cara neupeulaku? Geuyue niet bak awai beungoh sigohlom luhu. Mat mazhab Abu Hanifah. Abu Hanifah lam puasa Ramadan sendiri jeuet niet bak awai beungoh. Nyang jeulaih puasa bèk buka, plueng mazhab sagai. Hana ka jeuet. Nyoe ka darurat. Sah puasa. Kiban? Ah, payah niet. Payah niet. Payah niet bahwa nyoe mat mazhab Abu Hanifah. Nyoe Teungku meutuléh lam kitab Kasyifatus Saja ala Syarah Safinatin Najah. Nyan ulama Yaman karang. Ya, empat meutuléh. Silakan. Kalau yang tadi, guna kan tadi bukan dalam mazhab Abu Hanifah. Ya. Sementara kelakuan sidroe ureueng puasa ni saban. Saban dengan Syafi'i. Saban, saban. Kelakuan lam puasa lam buleuen Ramadan antara mazhab nyoe saban. Karena yang penting pura theun droe sagai. Dari makan, minum dan segala sesuatu yang membatalkan puasa. Dan yang membatalkan puasa hampir sama. Silakan. Miseu inoe ban teungoh beupuasa, dalam hari puasa nyan ka teuka haid, nyan peue wajéb buka laju, peue preh untuk sampai buka? Kiban, Mi? Miseu ureueng inong, ya, dalam nyan trok halangan geuteuka haid, ya, peue preh sampai buka atawa buka lam sigra nyan? Oh, meunan. Lé apa? Thang na set, cit. Tepat kalau Mi, pertanyaan Mi. Hana sah puasa ureueng haid dan nifas, dan hana wajéb. Dan hareuem ateueh gobnyan meunyoe sengaja puasa, dan wajéb qadha. Beuna? Kemudian, apabila ureueng tersebut, ureueng inong bunoe trok hé teungoh rauh, nyang peunteng lé gobnyan, hé nyan putôh keudroe. Hana geupajoh makanan keupeue, geuhormati buleuen Ramadhan mantong. Bèk lé geuniet sibagai puasa. Oh, nak meuyakinkan jeuet jieb ié saboh glah, hana masalah. Trok hé, trok hé tiba-tiba, kan? Nyoe meunan. Ya. Bukan dari awal, memang, ya, upah uroe nyan ka trok dalam teungoh rauh, ka lheueh, ya, uroe meuseujid. Nyang keuh, jinoe ka geupuasa dari teungoh. Ban trok cot uroe ka bateue puasa. Nyan theun droe laju, nyang peunteng ilée gobnyan bèk niet bahwa gobnyan mantong puasa. Teuma pakon hana tapajoh bu, hana tajieb ié, hormati buleuen Ramadhan, ka aman. Tapi meunyoe geuniet, ilôn nyoe teutap geupuasa. Puasa memang geuanggap droe lagèe wajéb, wajéb puasa. Ha? Nyan hareuem. Jadi kiban cit, karena nyan puasa gobnyan ka putôh keudroe, meunan trok hé putôh keudroe. Maka lé gobnyan bèk lé geupaksakan droe bahwa gobnyan lôn mantong lam puasa, hana lé lam puasa. Kemudian takalon lom, mi abu yang dimuliakan oleh Allah, menjadi saboh pertanyaan kembali, taniet puasa lam seumayang, ék sah? Teungoh taseumayang Maghrib. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Oh, man taniet juga deh puasa. Bèk tuwoe-tuwoe. Kadang lheueh seumayang ka tuwoe lom dia. Ék sah? Rupanya sah. Sah. Nyang bèk meusigoe ngon niet seumayang. Bèk lam takbiratul ihram. Bèk teungoh sibuk taneuk pasang niet seumayang, tapasoe nyan tapeutui. Meuseumayang hana göt bèrèh tamong niet nyoe. Ka teurimong balek. Nyan lagèe huköm jeuet niet iktikaf lam masjid lam seumayang. Keunan geutanyoe trok lam masjid, Allahu Akbar. Teuingat ka paloe hana lôn niet iktikaf. Nyan lam seumayang jeuet niet. Lam seumayang jeuet niet. Walau baca Fatihah. Nampak meutuléh di dalam kitab Asnal Matalib. Dalam kitab Kasyifatus Saja, "Yu'lamu min kauni mahalliha ma dzukira annahu law nawas sauma biqalbihi fi athna'is sholati sahhat niyatuhu." Nyan, Teungku. Nyoe, meunyoe tanyong lé ureueng, pat dalil nyan, Teungku? Lam kitab Kasyifatus Saja, Syarah Safinatun Najah, ulama Yaman. Apabila ureueng geuniet puasa ngon até, tapi ngon até, ya. Bèk lam seumbahyang di nyoe, nawaitu shauma ghadin. Nyan bateue peusumbahyang, ya, bèk salah-salah. Niet lam até, kon lafai ngon babah. Aja lôn puasa teungoh siuroe, lôn tunai peureulèe buleuen Ramadhan. Lam thôn nyoe karena Allah Taala. Lam geuniet lam até, lam seumbahyang. Sah niyatuhu, sah seumbahyang. Seumbahyang sah, puasa sah. Meunyoe siat hana payah. Meunyoe geukira nyan tatreun nyan kon treun maudhu' nak jeuet lom taibadat lam masjid dan hana trép jarak, hana masalah. Nyang geuyue ulang niet apabila walau tatreun tajak qadha hajat, walau taqadha hajat kon penting untuk nak jeuet taseumbahyang, tapi apabila takira-kira trép, niet lom. Meunyoe treun siat nyan, tajak peurapi silop, beutôi kan? Tajak cok tinggai jeuem bak, hana masalah, hana payah lé niet. Kemudian geutanyoe kalon, kenapa puasa niatnya malam? Pakon puasa niat jih malam? Kiban geukheun niet? Nyan, na teuingat mantong? Kheun niet ngon bahasa Arab kiban? Qasdu syai'in, nah, muqtarinan bi fi'li. Takasad sipeue-peue nyang menyertai ngon buet. Geukheun puasa pajan? Malam na geukheun puasa? Pajan geukheun puasa? Phon itamong uroe. Phon itamong uroe. Berarti suboh phon. Meunyoe geukheun niet, kan beuteungoh taniet nyan beuteungoh tapuasa nyoe. Ka meunan? Beumeusigoe ngon tapuasa geukheun uroe, taniet malam. Bahkan meunyoe taniet uroe han sah. Ya, pakon malam? Rupanya meutuléh lam kitab Asnal Matalib fi Syarhi Raudhatut Talib, nyan biasa ureuëng tanyong kok. Pakon hana geuyue peumeusigoe niet ngon puasa? Puasa uroe, niet malam. Li usri muraqabatil fajri wa tatbiqin niyati 'alaiha. Karena payah that-that bak tajak jaga suboh teuh. Bak tapreh bacut teuk karap tamong watée suboh, siminét teuk karap tamong watée suboh, kan cukôp hék teuh. Maka jih geupeumudah lé agama, niet ju watée malam. Nyang penting pura, sigohlom uroe bék na niet peuputôh niet puasa bunoe, peue han jadeh lé. Ya. Meunyoe ka tapeuputôh, lagée tapeugah bunoe, po ka lheueh taniet, dudoe sigohlom suboh ka alah. Nyoe hana puasa lé singoh. Nyan barô sah puasa singoh uroe, lheueh nyan beuna niet sigoe teuk. Karena peue kan bunoe ka tapeuputôh. Nyan meunyoe malam. Ka. Jadi pertanyaan lom. Geutanyoe ka uroe lagée nyoe, nyoe ka uroe pura-pura. Ka poh 10 uroe, ha? Ka poh 10 uroe. Taniet teuk. Nyoe uroe lam buleuen Ramadhan, taniet teuk. Nyoe ka kuteubiet lam puasa. Nyoe ka kuteubiet lam puasa. Na bateue puasa? Hana bateue. Beda lam seumayang. Meunyoe lam seumayang bateue. Teungoh taduek cok-cok uroe nyan lam buleuen Ramadhan, nyoe ka kupeubateue seumayang. Ka kupeubateue puasa. Nyan hana bateue puasa. Keucuali tajieb ie, tapeubuet buet nyang bateue puasa, nyan bateue. Tapi beda ngon seumayang. Meunyoe seumayang bateue. Silakan. Oh, jeuet. Ya, ka jeuet. Ka beureh. Ya, inan bari trang that até na lom. Berarti nak sah, meuseumeunoe, malam hana taniet memang hana rencana puasa. Ka tapeubateue ju niet puasa malam. Watée singoh beungoh, alah nyoe lôn plueng mazhab Abu Hanifah laju keudeh. Langsong taniet. Tapi sigohlom tergelincir matahari, sigohlom tamong watée luhu. Nyan ka jeuet, hana masalah. Tapi ingat, beusadar neuh bahwa tataklid pendapat mazhab Abu Hanifah. Nyang pat watée meutuléh lam kitab lôn baca ayat nyoe, "Wa wadhihun anna mahallahu in qallada." Nyang pat peugah? Tabaca bacut teuk bawai. "Kama yusannu lahu an yanwiya awwalal yaumil ladzi nasiha fihi liyahsula lahu shaumahu inda Abi Hanifah." Sunat niet 30 uroe keunan lagée cara niet Imam Malik bunoe, lagée sunat niet bak awai tieb-tieb uroe buleuen Ramadhan. Sunat niet puasa. Keupeue tataklid bak peundapat Abu Hanifah nyang neupeugah lé Abu Hanifah bahwa puasa Ramadhan jeuet niet watée beungoh. Nyang nyan peulih. Beutôi lé ukeue, "Wa wadhihun anna mahallahu in qallada." Barô sah atra nyan apabila tataklid nyoe ka lôn mat mazhab Abu Hanifah. Wa illa kana mutalabbisan bi ibadatin fasidatin fi i'tiqadihi wa huwa haram. Meunyoe hana taniet, puasa taniet bahwa nyoe lôn niet bunoe puasa bak awai beungoh lôn taklid mazhab Abu Hanifah, meunyoe hana neuniet nyan, maka lé geutanyoe ka ganggab ka tapeulabo-peulabo puasa ngon ibadah fasid, huköm jih hareuem nyan. Ya, huköm jih hareuem. Nyoe keu kitab Kasyifatus Sajah halaman 117. Tapi nyang lôn peugah lagèe nyoe lom, ya, Abu Umi yang dimuliakan oleh Allah, pinah mazhab watèe ka darurat. Meunyoe teungoh nyaman-nyaman bèk bacut-bacut ka pinah mazhab, ka ru-ru ureueng gampông tu. Nyoe nyang lôn peugah nyoe bèk salah-salah pakai. Nyoe adalah apabila ka darurat, ka darurat. Ban jaga tapeungoh ka paloe beuklam hana meuniet. Cara niet mazhab Maliki hana lôn niet, kiban cara? Plueng mazhab Abu Hanifah. Bèk peugah keu gob. Ya, bèk peugah gob. Enteuk neuwoe inoe nyan ka meurumpok ileumèe barô. Ka abéh tu. Ya, silakan. Gerak watèe gerak até geutanyoe. Siap, siap, Mi? Siap, Mi? Kiban? Watèe gerak até tanyoe untuk lakukan sahur, nyan kena naluri bacaan até. Ya. Watèe tanyoe lakukan sahur, mesti untuk tapuasa singoh. Ya. Nyan kena gerak até tanyoe. Ya. Tidak budak nyan nak ejek geunik puasa. Niet qasdu syai'in muqtarinan bi fi'lih. Arti mengkasad sesuatu menyertai dengan perbuatan, iz'an. Makna iz'an tekad. Tekad. Tekad kuat geutanyoe bahwa memang taneuk puasa teungoh uroe. Nyoe. Dari saho secara dasarnya, saho hanjeuet menunjukkan na taniet. Na saho beuklam tidak menunjukkan secara otomatis bahwa na niet puasa, puasa Ramadan. Tetapi watèe lé geutanyoe ka tabuka saho kadang-kadang, hana taniet secara mukhusus lagèe biasa geutanyoe. Hana takheun sahaja-sahaja nyoe. Taduek jih sidroe teuh nyoe memang singoh lôn neuk puasa buleuen Ramadan. Ka geukheun niet. Kon makna niet adalah harus meukheun lam até, lagèe kheun usalli hana. Atau lagèe kheun nawaitu. Cuma, nak leubeh ihtiyat, nak leubeh pasti-pasti bagi geutanyoe bersama, tiep-tiep malam nyan beuna nawaitu, beulagèe lafai nawaitu tadi. Saja lôn puasa, beumeunan. Atau meunoe jeuet cit. Nah, singoh insya Allah akan lôn berpuasa buleuen Ramadan teungoh uroe. Ka nyan ka geukheun niet. Hana meusti sabe-sabe adalah sahaja lôn puasa. Hana meusti meunan. Maksud jih siap, maksud pertanyaan meunoe, itôb ngon tuwoe taniet. Tuwoe taniet, tuwoe taniet nyang bersahaja. Ya. Sedangkan gerak hati memang untuk berpuasa besok. Ya, ya. Itôb nyan, niat untuk Gerak hati nyan, nah, gerak hati nyan meunyoe memang jelas. Jelas mengarah kepada ka geukheun niet ka aman. Hai makna jih bèk sekedar meunoe nyoe. Nyoe rencana keuneuk puasa teungoh uroe. Bèk sekedar meunan, memang beusadar that-that. Memang singoh lôn neuk puasa teungoh uroe. Sadar that-that. Niet nawaitu bunoe hana. Hana payah, hana masalah. Yang penting memang na rencana dan rencana nyang kuat. Kon lé geukheun cita-cita, ka geukheun bahwa memang ka na. Na di dalam dada reukong, eh? Walau lafai jih watèe meususon lam até geutanyoe kon lagèe lafai saja lôn puasa teungoh uroe. Ha, nyang bèk meunoe ragu-ragu lam dada geutanyoe ragu-ragu. Nyan leubeh gèt meudeh. Nyan leubeh pasti meudeh. Kemudian takalon lom, kiban miet nyoe. Kan mungkin lagèe contoh bunoe kan, rencana hana kan, kan teuingat na hukum dari Abu Hanifah atau Ya. Malik bunoe kan. Kan tuwoe dia, bahwa na teuingat na hukum lagèe nyan kan. Ya. Ka jeuet. Niet laju, niet laju watèe beungoh nyan. Nyoe lôn mumat mazhab Abu Hanifah ka aman. Oh, hana ka jeuet. Nyan mi, nyoe gèt pertanyaan. Nyoe keuh nyoe nyang terjawab di dalam pembahasan kiban hukum tataklid. Sidroe ureueng geupeubuet saboh buet. Geuteupeue na peundapat nyang peugah lagèe nyan. Na mazhab nyang peugah lagèe nyan hana meusoe lé. Tapi awai geuteupeue nyan sah ibadat tersebut. Sah buet nyan. Tapi meunyoe hana geuteupeue, enteuk barô seutôt. Lôn padum uroe nyang ka likot teungoh ujeuen, watèe dakwah geutanyoe malam baroesa nyan. Teungoh lôn duek inoe teungku. Ubé rubaya leumo Brahmana meusi. Sikrek hana putôh teungku. Tapi na geubaca bismillah, na geubaca Allahu Akbar, Allahu Akbar lhèe goe. Soe sie droeneuh? Kon, ureuëng bak gelanggang lôn, geusie nyang ubé raya Brahmana, walai 80 juta. Tapi hana putôh, hana putôh marèh, ibeudôh idong lom, lôn ikat lom, lôn usie lom teuka-teuka, karena mazhab Abu Hanifah. Jeuet teungku nyan, soe sie lôn tanyong. Droeneuh peue ureuëng laén, gobnyan lagèe beuet. Kon ureuëng laén ku. Na geuteupeue bahwa na huköm nyang menyatakan jeuet rhot sikin, sang hana. Oh, nyan aku. Mantap raya leumo ku, dak raya mantap peugah. Ada jeuet beurangkat, oh, nyang geutot teungoh tanyoe. Andai gobnyan nyang peubuet, gobnyan ka muphom bahwa rhot sikin, tacok sikin walau jarak rhot jih trép, tacok tapeuduek lom seulama bunoe bak phon na tabaca bismillah na nama Allah wa ma uhilla li ghairillah, kan? Maka sah seumbeulihan tersebut. Mazhab Abu Hanifah. Nyoe nyang peubuet ureuëng laén, meugeuteupeue tan. Andai dak meugeuteupeue bunoe jeuet. Lôn teupeue na huköm tapi hana meusoe soe kheun. Nyan jeuet. Karena meutuléh lam kitab, "Wa in wafaqa." Ha, sekalipun sesuai buet gobnyan dengan salah saboh mazhab, tapi beugeuteupeue karena syarat taklid jih beutafahom phon, beuilmon phon, beugeuteupeue phon. Hanjeuet teupeue dudoe. Ka jeuet keu bangke baru geuseutôt huköm kan. Nyoe tabah lam krueng ka rela tu. Seutôt tokoh hanjeuet. Ha. Nyoe lagèe nyan cit. Nyoe meunyoe ka neuteupeue bahwa, oh, na mazhab pulen, tapi hana meusoe lé. Ha, jeuet ikot. Ha, cuman lagèe lôn peugah bunoe, nyoe mazhab-mazhab selain mazhab Syafi'i, geutanyoe Aceh mazhab Syafi'i. Berarti tapakai watèe darurat. Yang pertama, yang kedua bèk tapeugah. Cukup. Ha, atra keudroe mantong. Teuma ka mangat that geutanyoe, laba geutanyoe ureuëng beuet, ketimbang hana ya, hana, silakan. Oh, nyoe jeuet. Keuneuk rhom lah. Ya. Kemudian, takalon lom, oh. Nyan atra lôn peugah bunoe nyoe. Nyan ban. Menurut pendapat sahih, nyoe teks hana lé lôn baca, hana wajéb peubarô niet apabila gobnyan lheueh geuniet geuéh, lheueh nyan jaga. Nyan hana wajéb peubarô niet. Phon geuniet dudoe geuéh, dudoe jaga. Nyan hana wajéb peubarô niet. Nyan ban. Sekalipun teungeut tersebut sampai suboh, nyan hana mudarat. Artinya gèt that teungeut tu, hana mudarat. Na'am. Lau qata'an niyat qablahu ihtaja ila tajdidihi qat'an. Nyan ada lôn peugah aku. Nyoe cit meunan apabila geukoh niet sikhan, phon geuniet, geuneuk puasa singoh. Dudoe geukoh watèe malam. Dudoe nyan barô sah puasa singoh beuna peutajdid niet. Sigohlom itamong watèe suboh. Sibarô. Wa innama lam ya'sar qat'uha naharan 'alal mu'tamad. Hana berpengaruh taniet takoh puasa naharan watèe uroe, menurut pendapat kuat. Lagèe lôn peugah bunoe. Nyoe ka trok uroe kan? Takheun keudroe teuh, nyoe hana lé puasa. Nyoe hana lé puasa. Tapi hana tapeubuet-buet nyang membatalkan puasa. Rhot puasa? Han rhot. Pendapat muktamad. Tapi pendapat nyang keudua rhot. Maka lagèe nyan keupeue maén-maén inan hana peubuet peugah. Bèk tapeubuet. Cuma teukeudi na ureueng peubuet sidroe-droe kadang geuplueng bak geutanyoe kaya geuh. Keupeue lôn buka keudeh bunoe ka lôn niet. Hana lôn puasa. Kiban tayue? Tabuka peue bèk? Bèk. Karena pendapat muktamad hana rhot. Nyan lagèe hana gadôh iktikaf, ureueng duek lam masjid geuniet hana lé iktikaf. Ureueng duek lam masjid. Phon geuniet iktikaf. Dudoe, teuingat geuh. Ya Allah, ya Rabbi, nyoe hana lé ku iktikaf. Gobnyan mantong lam masjid. Nyan na gadôh iktikaf nyan? Hana gadôh. Seulama gohlom geuteubiet dari masjid. Nyan ban. Tapi nyoe han berlaku bak sembahyang. Teuka bak sembahyang teuh. Karena pakon? Sembahyang termasuk yang membatalkan adalah niet teubiet dari, hana meutaniet pih rencana. Preh moto nyoe meunyoe trok peulangi nyan teuk, sembahyang aja keudeh, bateue sembahyang. Nyan mantong, nyan takbir ju, Allahu Akbar, sembahyang nyan ata. Karena program tu teubiet. Mata ada ateueh jih tengok kan, hum le, hum le kan. Atau meunyoe trok telepon teuk nyoe kureueng sembahyang. Sembahyang ju dah. Nah, kan. Na sah ureueng puasa meujunub watèe malam? Meujunub watèe malam, na sah? Sah. Karena pakon Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam kitab Bada'i, dalam kitab Mughni, Muhadzab, Jawahir, Iklil, disampaikan daripada hadis daripada Aisyah radhiyallahu an, bahwa Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah beliau berjunub sampai suboh. Yang mana berjunub Nabi ghairi ihtilam. Peue arti ihtilam? Meulumpo. Keunan bahasa geutanyoe lam yahtalim, 44. Nabi hantom geumeuleumpo inzal, ya hana. Meuleumpo inzal, ya hana. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam meuleumpo ék buet, nyan ya hana Nabi. Ha. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah gobnyan jaga geusuboh, kemudian geumanoe, lheueh geumanoe langsung puasa. Arti jih, dari beuklam, tapi na geuniet beuklam, berarti meunan jaga suboh adalah dalam kondisi sah puasa. Nyan sepakat ulama, termasuk dalam mazhab Syafi'i dan mazhab yang lain. Nyoe hinoe mi, bacut. Hinoe bukti mi, Abu yang dimuliakan oleh Allah. Maah, lôn lakée maah. Hinoe keuh bukti bahwa ureuëng meujunub hana geuyue manoe langsong malam nyan. Nyan neumanoe laju, droeneuh meuhana silangkah neujak ateueh tanoh. Puh. Ni seurapa lé nyoe duroe ôk nyoe singoh. Nyan hinoe kon bukti jih. Nyan haba ureuëng jameun. Sunat iya, wajéb hana. Nah, jadi tanyoe kon nyang beutôi-beutôi. Mon ka brat-brat that geupeuyö, tapi tatarek cit bak huköm dasar. Nyoe Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi ka geumanoe. Nyoe sampai suboh hana, lheueh geumanoe suboh geuseumayang baru geupuasa. Kiban? Makruh sagai. Karena geutanyoe meujunub, meunyoe lheueh meujunub taneuk pajoh makanan sunat berwudhu. Wudhu nyan peue niet watée wudhu nyan, wudhu keuneuk pajoh bu. Makruh nyan makruh banci Allah. Makruh, makruh tanzih, tapi hana hareuem. Meunyoe makruh, kon makruh tahrim, makruh tanzih. Nyan Abu Umi yang dimuliakan Allah, geutanyoe meujunub, boh uroe, boh malam, boh lam puasa, boh kon puasa, taneuk pajoh makanan, sunat berwudhu. Ureuëng inong geupeutheun hé geujieb ubat, na jeuet puasa Ramadhan? Ék jeuet, eh? Ureuëng inong geutheun hé, geuneuk ék wajéb, ék jeuet? Kena barosa pertanyaan kan? Kalau di dalam kitab Fatawa Al-Qammat, ma hasiluhu jawazu isti'mal dawa liman'il haid. Di dalam kitab Fatwa Imam Qammat disampaikan bahwa sesungguhnya jeuet pakai ubat untuk thon hé. Jeuet. Kemudian di dalam kitab Kasyaful Qanna disebutkan bahwa yajuzu syurbud dawa mubah liqat'il haid ma'al amnid darar nassan kal azli. Jeuet jieb ubat, ubat nyang mubah untuk theun hé, teutapi syarat jih beuaman dari mudarat, bék jeuet keu peunyakét saboh. Lagée azal, azal jeuet cit, neupeu azal? Azal, maah mi Abu yang dimuliakan oleh Allah, karena hukum payah tapeugah. Azal adalah KB. Azal adalah KB. Meunyoe KB, jieb ubat. Meunyoe azal, di luwa rahim. Toh, lagée kondom. Maah, lagée maah, lagée pakai ureuëng pakai kondom. Dasar jeuet pakai kondom, nyang keu hukum azal. Neukheun oleh Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad, salah sidroe sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Kunna na'zalu fi ahdi Rasulillah, fi ahdi Rasulillah. Wa Rasulullah ya'lamuhu." Kamoe meulakukan azal bak masa Nabi. Nabi geuteupeue, dah hana geularang. Peue azal meunoe, pakai saring, pakai sarung gitu, keunoe jeuet. Maka ateueh dasar jieb KB jeuet cit. Tapi syarat jih peue, bék karena yö gasien, nyoe meunyoe hana tajieb KB, yö gasien ramé-ramé that-that. Ka hareuem. Ha, nyang pertama. Nyang kedua, bék koh maté, han jeuet cit. Ikheun lé dokto hana peunyakét. Tacungut hana peunyakét, mantong jeuet meulahirkan. Tacungut teuk. Tacungut sama sekali, han jeuet lé plôk. Nyan huköm jih hareuem. Meunyoe tacungut siat, enteuk tabuka lé lom. Atau ikheun lé dokto, nyoe memang han jeuet lé meulahirkan droeneuh bahaya. Tacungut teuk sabe-sabe ka jeuet, karena ka darurat. Meunyoe hana alasan, nyan han jeuet. Tanzimun nasal. Alasan keu mudarat, bunoe baju gurée meusu. Siap. Kadang-kadang hana geumanök lé, sakét jra that-that, aduh, brat that-that, aduh, nada bak guha, nyang meuthon-thon lagée nyan. Ini bang, gurée. Ka iwoe keunan. Nyan kheun bak dokto tu. Nyan kheun lé dokto memang hana cara, toe-toe keu gadôh umu tu, nyan jeuet lé. Dan lam agama geupatéh bak dokto. Oke, geutanyoe tabuka puasa. Tapike ka mugreb. Rupanya gohlom mugreb. Na wajéb puasa? Tabuka puasa. Rupanya na ureuëng pungo jak u masjid, ya tan laju. Poh 6.30. Ka lé geutanyoe. Atau baru Allah, padahai neukheun, Allahu akbar kabira. Tapike tanyoe pura takbir. Ha, tapike ka azan. Hap ju tajép meukarat tu. Watèe tacék ka paloe 5 minèt teuk kiban. Na payah qadha? Wajéb ka? Wajéb qadha. Atau tapajoh sawo, tapike mantong malam. Hana kur jeuem dan sebagainya. Ban tateubiet ka peungeuh. Na wajéb qadha? Wajéb qadha. Nampak meutuléh ku. Lau akala mu'taqidan annal laila dakhala fabana khilafuhu lazimahul qadha. Geuitikeuet malam ka trok. Rupanya gohlom malam watèe buka puasa. Nyan wajéb ka qadha dan sebaliknya. Oke. Takalon lom. Rupanya na saboh ibadat nyang seuring that-that geutanyoe lupakan. Watèe mugreb tiep malam buleuen Ramadhan, na saboh sunat nyang hana geutanyoe teupeue nyang meutuléh lam kitab Bajuri. Sunat manoe sigohlom mugreb. Ha, watèe taneuk jak u masjid, na tapeubuet? Na? Alhamdulillah. Geutanyoe biasa pajan manoe? Sigohlom mugreb, peulheueh mugreb. Meunyoe barokon na neumanoe lam buleuen Ramadhan, lheueh mugreb, nyang manoe nyan adalah manoe biasa hana phala. Teutapi jinoe meunyoe neuneuk manoe, nyoe manoe kareuna sunat manoe lheueh mugreb lam buleuen Ramadhan. Nyan adalah berphala. Manoe biasa. Watèe geukheun manoe sunat, aku, mi abu yang dimuliakan oleh Allah, kon èt takue u yup. Nyan geukheun rhah badan. Pura cit rhah ôk, rhah ôk. Nyan. Nah, kalau di dalam kitab Bajuri, antara sunat-sunat manoe, manoe-manoe nyang sunat nyang dituléh lam kitab-kitab nyang panyang adalah tatamong lam Madinah. Kemudian tiep-tiep malam lam buleuen Ramadhan. Teuma neukheun lé Imam Azra'i bagi ureueng nyang na jak lam jamaah. Man pendapat nyang kuat hana sunat, hana geukait ngon wajéb jak jamaah. Sekalipun hana taneuk jak bak jamaah. Meunyoe meunurot pendapat Imam Azra'i, sunat manoe lheueh mugreb buleuen Ramadhan bagi ureueng nyang na keuneuk sembahyang taraweh, keuneuk jak lam jamaah. Nyoe watèe tamong buleuen Ramadhan, sagai tamong phon. Ah, berarti nyoe nyang geusunatkan adalah tiep-tiep malam. Lam kitab Bajuri tiep malam. Walikulli lailatin, tiep-tiep malam. Nyan neukalon ku, Abu Umi yang dimuliakan oleh Allah. Ya. Bahwa le that-that atra nyang hana geutanyoe teupeue, padahai nyoe adalah pahala mandum. Menjadi pertanyaan selanjutnya, nyoe lôn tanyong pertanyaan jih meunyoe dalam konsep mendidik, bahwa meunyoe tateumanyong nyan treb ureueng teuingat, kan? Tabaca doa lé geutanyoe, peue lheueh tapajoh makanan, peue teungoh tapajoh makanan, peue sigohlom makanan. Iya. Sigohlom ka lheueh? Ya, berarti ka lheueh. Lheueh pajoh kurma lhèe neuk, karena sunat rutab, lheueh nyan tamar, kurma tho, baru meudoa. Meunyoe inoe meutuléh, Nabi sallallahu alaihi wasallam, neukheun lé Nabi, kemudian dalam kitab, tabaca kitab mantong, disunatkan bagi orang yang berbuka berdoa aqaba al-fitri, lheueh berbuka. La qablahu, kon sigohlom berbuka. Wala indahu, kon teungoh berbuka. Bèk tanyoe bu labah dong noi, noi tu som. Ya, hanjeuet. Makruh. Paha boh-boh rom kreu bacut ka teudong di nan kan? Ya, jadi sama dengan pura lheueh tapajoh makanan. Pura doa tabaca lé geutanyoe nyang ka biasa. Allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizqika aftartu ya wasi'al maghfirah ya arhamar rahimin. Ka meunan. Rupanya mi abu yang dimuliakan oleh Allah, meunyoe tajieb ie ngon tabuka, geutanyoe soe kayém tabuka ngon tapajoh kurma ngon jieb ie, jujur. Rupanya doa jih geuyue tamah meunyoe tajieb ie. Allahumma qad dhahaba dhama wabtalal uruq wa thabatal ajru insya. Nyan, na tabaca? Hana, hana dari pun. Nyan rupanya engko. Meunyoe pajoh boh rorom, pajoh peue-peue laén nyan, kurma, atra jih baca. Meunyoe nyoe geusunat nyan. Meunyoe ie. Allahumma qad dhahaba dhama'u wabtalal uruqu wa thabatal ajru insya Allah. Kheun cit, lheueh kheun Allahumma laka sumtu kheun nyan. Meunyoe jieb ie lheueh kheun Allahumma laka sumtu kheun atra nyoe. Jeuet, nyang keu nyan hana harôh tapeuék nyan meulayeue. Ah, silakan. Tanyong lé gobnyan, ban lheueh tapajoh saboh, na 2 menit ka azan. Hana masalah. Nyan mantong lam seulama azan biasa adalah nyang iazan lé gob ijaga watée, lheueh tapajoh makanan, 2 minét lheueh tapajoh makanan ka trok su azan, geutanyoe lam puasa. Geutanyoe lam puasa. Teuma imsak bunoe sunat. Sunat antara azan suboh deungon tapajoh saho beuna jareueng 50 boh ayat, nyan sunat. Oh, meunyoe ka meutajô lagée tapeugah bunoe. Lheueh tajieb ié, ka azan. Sah puasa? Sah puasa. Nyang atau bahkan bék lé, bék nyan mi, Abu Umi nyang dimuliakan Allah. Bu meuteulabah teuh. Eungkot siblah i luwa, siblah i dalam. Siblah ka lam rakueng cerita bék i dalam inoe. Tum su azan. Nyan rudah nyan sah puasa. Nyang bék, oh ma ni. Tuwo-tuwo droe bacut nyan sah. Kemudian ureuëng nyang na tuwo puasa, tuwo puasa. Dumna ukuran wajéb qada, ukuran ka yakin hana lé tinggai. Ukuran ka yakin hana lé tinggai. Nyan meunyoe qada puasa. Kemudian meunyoe ureuëng ka yakin hana lé tinggai, geuniet qada geupuasa Ramadan, huköm jih hareuem. Meunyoe yakin 100 persen memang hana lé, geutuléh, tinggai-tinggai puasa cuma geutuléh. 10 uroe geutuléh. Yakin gobnyan memang 10 uroe. Keu 11 uroe ragu-ragu, nyan puasa qada ju 11 uroe. Kenapa kan? Bak siuroe bunoe na ragu-ragu. Sunat. Oh, hanjeuet keu wajéb, jeuet keu sunat. Watée 11 hana lé ragu-ragu, ka yakin memang hana lé tinggai puasa. Geuniet cit qada puasa Ramadan. Huköm jih hareuem. Ha, tanyoe bék salah-salah. Kadang rai, tanyoe taniet kadang na nyang luka-luka, kadang na. Meunyoe ka yakin hana lé tinggai, huköm niet qada huköm jih hareuem. Nyan lagée ureuëng nyoe cit rupanya, rab saban ureuëng khusyuk bak seumayang. Peuet boh rakaat geuseumayang nyan mantong mangat, tamah saboh teuk keudeh. Kan sah. Keujeuet na aturan droe. Silakan. Ada masalah, jadi batas imsak nyan ka batas akhé pajoh saho, ya? Kon, nyan ka geuyue jaga-jaga. Jaga-jaga, berarti jaga-jaga. Sigohlom azan, mantong jeuet pajoh. Mantong jeuet. Sigohlom azan nyan. Sigohlom azan. Cuma geuanjurkan keupeue geupeugah imsak nyan lagée buet Nabi. Nabi geupiôh sigohlom azan 50 boh ayat. Mai tanyoe kadang-kadang lagée tapeugah bunoe. 10 minét teuk sigohlom nyan, sigohlom suboh baru jaga. Karak ju, karak ju, kurak puruk, kurak puruk, kurak puruk ju. Ha, jadi lheueh nyan tam su azan, nyoe mantong labah neukheun lé Nabi, keubah. Nyan kheun Nabi. Keucuali neupeugah lé Nabi azan phon di Arab. Azan phon masa Nabi na dua goe azan. Azan phon siteungoh jeuem sigohlom suboh. Azan keudua watée tamong suboh. Watée sahabat Nabi neupajoh bu, lalu su azan, neukheun lé Nabi, "Apabila ka tadeungoe su azan, bu labah pajoh laju." Nyan azan teuh, azan peurtama sigohlom itamong watée suboh. Tariwak tajak lom keunoe bacut teuk, dan dang tapeuhabéh sigoe sét teuk. Takada puasa ureuëng mantong udeb, sah? Takada puasa ureuëng mantong udeb. Kheun lé ureuëng syik, padahai hai nyak, takada puasa lom, sah? Ya, rupanya Imam Nawawi, Qadhi Husain, neukheun oleh beliau, "Wa ashabuna ajma'u ala annahu la yusalla 'anil mait salatal faitah wa la annahu la yusamu an ahadin fi hayatihi." Seupakat sahabat Imam Syafi'i neusampaikan bahwa seumbahyang ureuëng ka meulinggai, ya, ureuëng mantong udeb, hanjeuet takada lé geutanyoe, puasa ureuëng mantong udeb, hanjeuet takada lé geutanyoe. Meunyoe ureuëng ka meulinggai, peundapat leumoh jeuet kada. Seumbahyang ureuëng meulinggai, peundapat leumoh jeuet kada. Ka jih kan masalah lé geutanyoe tulak kafarah bak ureuëng meulinggai, nyan tulak breueh, kan? Untuk tatôb seumbahyang. Nyan peundapat leumoh. Ya, meunyoe peundapat dasar, nyoe lagée lam kitab nyoe, sampaikan bahwa nyoe keu kitab I'anatut Talibin sampaikan bahwa peundapat nyang kuat, seumbahyang nyang tinggai hanjeuet kada, hanjeuet meukafarah. Peundapat nyang keudua jeuet kada lé ahli bait, lé waréh. Peundapat nyang keulhée jeuet boh kafarah. Itu boh kafarah nyang peundapat nyang cocok. Leumoh berarti. Bék sampai meunoe teuk lé lôn peugah. Bék sampai na keuluwarga ureuëng meulinggai nyang hana geutulak kafarah, itu nyang meucék-cék bah tapeugah bak gob. Di neu, mak geuh meuninggai, padahai ka tuha geuh. Kadang-kadang na tinggai-tinggai seumayang pakon hana geuboh kafarah. Itu ka meunan. Padahai pakon nyan adalah huköm jih peundapat laén. Nyan geuboh hana masalah. Tapi na peugah pura bèk lagèe ureueng meunoe hana nuju, hana nuju langsung teupeue haba dia. 3 uroe sagai, ka paloe 3 uroe sagai. Ya, han geupeutrok nuju. Nyan dak tasunat. Ya, bèk itanyoe gara-gara sunat gob hana ipeubuet, igob hana ipeubuet sunat, tanyoe jeuet keu dosa bèk meunan. Ka lé Muhammadiyah dah kan? Nyan almarhum. Kemudian, ya. Ureueng tuha that-that, nyan, kiban man? Kiban? Ureueng tuha that-that, haram keuh na? Ureueng sakét brat that-that, meunyoe geuyakini ngon puasa nyan meutamah brat, huköm puasa gobnyan kon pahala, hareuem. Ureueng sakét that-that, meunyoe geupuasa, ikheun lé dokto bèk neupuasa, ureueng meunyoe puasa meuninggai nyan. Geupuasa cit, walau hana meuninggai, huköm jih hareuem. Geutanyoe aneuk nyang yue puasa mak, mak han ilée puasa, hareuem. Ya, dosa tu. Geutanyoe sakét, mi abu nyang dimuliakan Allah, geutanyoe sakét sendiri. Tapeunyum bak badan meunyoe lôn puasa nyan meuninggai, atau lumpuh, atau stroke, atau dan sebagainya. Neupuasa cit neukarat nak saleh tanyoe, karena saleh that-that. Nyan jeuet keu salah. Jeuet keu hareuem. Sakét nyang kira-kira ngon tapuasa meutamah, tamah brat. Atau trép puléh. Ha, meuciret biasa. Peugah lom, karena pakon? Ciret nyoe kan mah tapeugah kan peureulèe ie beuleu. Nah, bah. Man ureueng nyang ka udhur lagèe bunoe kiban cara? Kiban cara kan bayeue fidyah. Siuroe padum saboh mot. Nah, bayeue siuroe saboh mot. Jeuet geubayeue sigohlom trok uroe nyan? Jeuet? Singoh. Gobnyan wajéb puasa singoh. Nyoe bunoe puasa. Nyoe ka malam. Singoh puasa uroe keudua. Uroe nyoe geubayeue aju keu 30 uroe jeuet? Han jeuet. Pajan cit bayeue per uroe jeuet, atau bayeue watèe ka seuleusai. Hana geubayeue-bayeue. Nyan ureueng tuha bunoe. Ureueng tuha bunoe nyang sakét, bunoe sakét hana lé puléh. Atau tuha that, hana geubayeue-bayeue lé gobnyan. Geutunda-tunda sampai trok Ramadhan ukeue keudéh. Na meuganda-ganda fidyah? Hana. Meunyoe ureueng biasa meuganda. Meunyoe ureueng tinggai puasa biasa, sehat, sakét siat nyoe, sakét puem tu siat, lheueh nyan ka takeubah puasa. Ka takeubah puasa, hana tapuasa. Dudoe ka sehat, hana takada, sampai trok Ramadhan ukeue. Nyan payah boh kafarah. Ukeue lom. Ka payah meuganda kafarah. Karena pakon? Sakét bunoe geutanyoe sakét nyang na kemungkinan sehat. Nyoe nyang hana payah peuganda kafarah adalah ureueng sakét nyang hana lé hi puléh atau ureueng tuha. Lôn rasa ka jeuet nyoe. Sikap Tasikat sigohlom luhu, meukruh? Hana. Tasikat lheueh luhu, meukruh? Ya. Luhu. Ya. Ci neukalon mi abu nyang dimuliakan lé Allah, nyoe kitab Kifayatul Akhyar. Mazhab Syafi'i. Ya, bah. Apakah makruh bagi orang berpuasa sesudah tergelincir matahari watèe ka tamong watèe luhu untuk menyikat gigi? Pendapat rajih, pendapat Imam Rafi'i dalam kitab Raudhah, huköm jih meukruh. Karena pakon hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, neukheun lé Nabi, "La khulufu fami sha'im atyabu indallahi min rihil miski." Karena neupeugah lé Nabi, bèe abah ureueng berpuasa walaupun khèp adalah leubeh harum di sisi Allah Subhanahu wa Taala daripada bau kasturi. Kon makna Allah nyoe khèp bèe galak ke kon. Nanti tengok hana meunoe-meunoe lé juta galak Allah galak bèe khèp. Kon. Makna jih Allah karena geu perjuangan geutanyoe. Tatem peukhèp abah, hana yo khèp abah bak taturuti perintah Allah. Nyan na geunilai lé Po. Jadi ateueh dasar hadis nyoe neucok pendapat lé Imam Rafi'i dalam kitab Raudhah, itu adalah huköm jih meukruh meunyoe tasikat igoe lheueh berubah, lheueh tergelincir matahari, watèe ka tamong watèe luhu. Nyan ban, takalon tu geukhususkan deungon barang sesudah zawal karena pakon geupeugah meukruh. Tasikat igoe bagi ureueng berpuasa lheueh tergelincir mata uroe. Karena perubahan bèk abah ureueng puasa lheueh cot uroe, watèe ka tamong watèe luhô, itu adalah memang faktor normal. Karena memang alami. Bawaan droe, asli droe bèk. Beda kejadian jih apabila berubah jih lheueh zawal disebabkan jaga teungeut. Nyan kon normal, peue cit karena jaga teungeut. Atau lé geutanyoe bak abah geutanyoe kadang-kadang, peue tapeugah, na sesuatu nyang tasemprotkan, tapi meubèe abah. Mungkin bak takab-kab peue beutôi, takab-kab plastik. Meubèe abah ngon takab plastik, khèh that-that bèe abah. Nyan sikat igoe hana meukruh lé, karena pakon? Nyang meukruh adalah sikat igoe tapeugadôh beukasan ibadat nyang timbul dari ibadat langsung. Meusinyoe adalah ka faktor teungeut. Man teungeut ureueng ibadat, nyan ibadat menurut niet. Meunyoe niet bunoe adalah untuk jaga bèk maksiet lam bulan Ramadan, nyan ibadat. Meunyoe memang beu-oro di tanyoe kan, nyan hana ibadat. Pakai wangi-wangi, contoh wangi-wangi kan. Wangi-wangi? Wangi-wangi nyan bat. Cakap, meunyoe berdasarkan pendapat mazhab nyang keulhèe dan pendapat nyang geumat Imam Nawawi hana meukruh. Imam Nawawi neukalon, wa bihi, neukheun lupa. Wa qila la yukrahu al-istiyak mutlaqan, wa bihi qala a'immatu thalathah wa rajjahahu Nawawi fi Syarhil Muhadzab. Bahwa menurut pendapat mazhab nyang lhèe dan geupeukuat oleh Imam Nawawi lam kitab Syarhil Muhadzab, sikat igoe lheueh tergelincir matahari mutlak hana meukruh. Ya, mutlak hana meukruh. Hana meukruh sapeue. Boh beurubah ngon taéh, boh kon beurubah ngon taéh. Leubeh-leubeh lom na lôn rumpok lam kitab laén bahwa lé geutanyoe memang ureueng peuhaba ngon gob. Ureueng meukat tapeugah. Watèe tameukat ngon ureueng nyan bèe abah bèe naga tanyoe. Hai teumé cok péng balek. Maka lam hal kondisi nyan adalah harus sikat igoe hana lé meukruh. Peulom tamumat bak pendapat Imam Nawawi nyang geupeugah hana meukruh secara mutlak. Eunteuk Teungku Mi nyang dimuliakan oleh Allah, pun na pertanyaan nyang kadang hana tersampaikan lam kesempatan nyoe, jeuet neutiek-tiek bak grup, ha? Insya Allah akan geutanyoe jaweueb. Silakan. Jadi, tanyoe tabaca Quran dalam hari-hari kalau cit lam buleuen Ramadan. Ya. Al-Quran terjemahan. Jadi, hana ieu sembahyang. Jadi, kiban ya. Quran terjemahan, ah? Ya. Tamat, maksud jih? Masalah mat atau masalah baca? Tamat, maksud jih. Oh, tamat Al-Quran, tabeuet Al-Quran terjemahan nyang tayakini le tulisan Indonesia, Laten, ketimbang tulisan Al-Quran, jeuet. Jeuet. Tabeuet, tabaca leubeh lom. Hana masalah. Nyang peunteng bèk tamat teungoh hana wudhu teuntang tulisan Arab nyan. Bèk tamat ngon jaroe teuntang tulisan Arab nyan. Teunyoe nyoe inoe keunan tulisan Arab, inoe keunan tulisan Laten. Bèk tamat meunoe. Bèk tasengaja. Sang lôn rasa han keunong jih, sabab tamat teuh ka rab binéh, kan? Ya, tamat rab binéh ka hana teumé, biasa terjemahan jih kadang rab binéh. Tamat bak ujong. Ha, meuseu tasengaja tamat hana wudhu. Na tulisan Latin, na tulisan Arab. Arti Al-Quran nyan, nyang tamat langsung meunan hana wudhu masalah. Sama dengan saboh Al-Quran nyang na di dalamnya tulisan Latin. Atau kon tulisan Latin, syarah jih, penjelasan jih, tafsir jih. Yakin teuh selain Al-Quran leubeh le daripada tulisan Al-Quran. Jeuet mat. Ragu-ragu teuh, kadang-kadang cit sadum, huköm jih meukruh. Yakin teuh le Al-Quran, tamat, huköm jih hareuem. Ya, Lanjut, gurèe. Nyan lam bentuk tulisan, kan? Meuseu lam HP kiban, gurèe? HP, pendapat nyang kuat, hana geukheun Al-Quran. Karena pakon? Nyang geukheun Al-Quran ma kutiba alaihil Quran, au ma nuqisya alaihil Quran. Saboh teumpat, saboh beuntuk sesuatu nyang dituléh ateuehnya Quran atau nyang diukir ateuehnya Quran. Meunyoe HP ka ituléh, jih keu cahaya kah? Sama, sama. Karena meurumpok pahala tanyoe nazar. Karena baca Al-Quran tahafai ngon tanazar, ngon tangieng, le pahala na tangieng. Ha. Cuma, walaupun aplikasi Android nyoe, Al-Quran Android nyoe adalah bukan Al-Quran, bèk cit teumé lam WC. Ha. Ka meunan? Ilôn nyang parah-parah lom Teungku, nyan cukup na peurtanyaan. Ilôn galak lom peurtanyaan lagèe nyan, tapi teukhém keudroe tu. Teungku, jeuet tamé HP hana ie seumbahyang? Nyan. Oh, kayo. Pakon meunan? Lam Al-Quran kan na aplikasi Al-Quran. Maka tamé-mé tapi paki nyan hana ie seumbahyang. Nah, tamé lah bisi kadang-kadang lagi tanyoe seupôt lampu tapakèk nyan. Jeuet. Nyan ka payah tajaweueb ra. Ira droe laju dak hana pakai HP, droe-droe na jeuet tamah lam WC. Pakon lam ulèe ni ayat kulhu na. Ka payah tajaweueb na kan? Jadi sama dengan nyang geukheun Quran ku ma kutiba wa au ma nuqisya alaihil Quran wa qusida dirasatuhu meutuléh. Nyang geukheun Quran lôh geukheun mushaf nyan adalah sesuatu yang ditulis Al-Quran padanya atau diukir Al-Quran padanya dan ituléh nyan tujuan nak tameurunoe jeuet tabaca. Maka kaligrafi kon Al-Quran. Ija tôb manyèt kon. Na reuncana ureueng tuléh ija tôb manyèt ayat kursi, ayat mana ada baca-baca deh. Na ureueng keuneuk beuet. Keuneuk beuet ayat kursi, oh, nyang pat na. Bum, taleueng na. Nah, makanya nyan kon geukheun Quran bak ujong jih jeuet tamat. Nah. Kaligrafi contoh, atau bak bintéh, atau bak rumoh ureueng, eh? Nyan kon Quran. Karena apa kon? Tujuan jih hiasan, kon untuk dirasah, untuk belajar. Lôn rasa ka jeuet nyoe, na khanduri sama nyoe? Na muba kah, Pak Ari? Oh, na. Oh, na Pak tu? Oke. Karena na khanduri payah tapeucepat bacut kan, hinan bila that habéh watèe tu. Teungku mian dimuliakan oleh Allah, tameulakèe bak Allah Subhanahu wa Taala, karena dikeue geutanyoe adalah buleuen Ramadhan, tameulakèe bak Allah Subhanahu wa Taala dan tameudoa bersama siat teuk dengan berkah Al-Fatihah nyang tanyoe baca. Al-Quran nyoe beubeurkah bagi geutanyoe, beuseumpat untuk talakukan berbagai ibadah, beujeuet salah satu sebab geutanyoe untuk neupeuampon dosa oleh Allah Subhanahu wa Taala. Dan tameulakèe meunyoe jroh lam pandangan Allah, beupanyang umu tu sehingga tanikmati uroe raya, beumeurumpok keampunan Allah dalam uroe raya nyoe, dalam puasa Ramadhan nyoe. Oh, göt kadang dalam ilmu Allah Subhanahu wa Taala, kadang geutanyoe göt teuh awai tariwang ketimbang panyang taudép lam maksiatan, maka tameulakèe bak Allah lagèe haba nyan laju kan. Amin. Teuma tameulakèe bak Allah Subhanahu wa Taala. Kiban nyang göt bak po? Eh? Kiban nyang göt bak po? Oh, jeuet. Takirém lam grup tu. Nyang bèk neubaca malam nyoe tu kan? Tabaca sigoe trok surat Al-Fatihah. Geutanyoe hadiahkan pahala pada gurèe geutanyoe, ureueng syik geutanyoe nyang ka neuwoe bak Allah. Seluruh jamaah geutanyoe dan tameulakèe bak Allah Subhanahu wa Taala, beutrok hajat geutanyoe hajat dunia dan akhirat, dan tameulakèe bak Allah beupanyang umu, beuseuhat walafiat, sehingga beubisa geutanyoe masuk di dalam buleuen Ramadhan nyoe dalam kondisi segar, sehat walafiat, dan beumampu taberibadah. Ala hadhihi niyah, Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يا غفور الرحيم، يا أرحم الراحمين، يا أكرم الأكرمين، يا مجيب السائلين، يا قاضي الحاجات، يا مجيب الدعوات، يا سميع الدعاء، يا لطيف بالعباد. Kamoe lakée bak Allah deungon keubeurkahan Asmaul Husna, deungon keuagongan Nabi sallallahu alaihi wasallam, deungon keubeurkahan malam Jumu'ah, deungon ibadah nyang kamoe lakukan beuet kamoe bak malam nyoe, ya Rabbal Alamin. Seulaweuet nyang kamoe baca di sela-sela pengajian. Surat Al-Ikhlas, Al-Fatihah nyang barusan kamoe bacakan. Deungon jroh niet kamoe, ya Allah, bak malam nyoe dalam belajar dan mengajar. Hal-hal nyan mamandum, ya Allah, kamoe jadikan sebagai perantaraan tawasul kamoe keupada Droeneuh. Kamoe lakée bak Allah, beu Allah peuamphon seuluruh desya, noda, keusalahan, keukhilafan, keudurhakaan kamoe, ya Rabbal Alamin. Neupeuamphon desya lahé dan baten kamoe, ya Allah. Desya anggota badan kamoe, ya Rahmanu, ya Rahim. Desya akidah, iktikeuet até kamoe. Desya lisan kamoe, ya Mujibas Sailin, ya Arhamar Rahimin, ya Akramal Akramin. Hana soe peuamphon desya teuseubut meulainkan Droeneuh. Hana soe teupeue desya teuseubut meulainkan Droeneuh, ya Rahman, ya Rahim. Maka kamoe lakée bak Allah deungon sifeuet leumah leumbot nyang Allah miliki, Rahman Rahim nyang Allah punyai. Kamoe lakée bak Allah, beu Allah peuamphon desya kamoe nyan, ya Rabbal Alamin. Neupeubanci kamoe keupada keumaksiatan dan keudurhakaan. Neutamah keucintaan kamoe teuhadab keuimanan, keusalihan, keutakwaan. Birahmatika ya arhamar rahimin. Ya Rahman, ya Rahim, ya Karim, ya Fattah, ya Alim. Di hadapan kamoe, ya Allah, akan datang bulan Ramadan, masa yang sangat indah untuk kamoe memperbanyak ibadah di dalamnya, untuk kamoe kumpulkan berbagai pundi-pundi amalan. Han mampu, ya Allah, kamoe beribadah di dalamnya secara maksimal, kecuali dengan izin Droeneuh, ya Rabbal Alamin, kecuali dengan iradah kudrah Droeneuh, ya Mujibas Sailin. Maka bak malam nyoe, ya Rahman, ya Rahim, Allah grak até kamoe, Allah bimbing kamoe, Allah tulông kamoe agar mampu kamoe mempersiapkan diri dan beribadah di dalam bulan Ramadan leubeh maksimal dengan sepenuh hati, ya Rabbal Alamin. Ya Allah, neupeupanyang umu kamoe, beu ék kamoe lewati di dalam buleuen Ramadan, dan beumeureumpok keuampunan Droeneuh, ya Allah, usai buleuen Ramadan, beumeureumpok gaséh sayang Droeneuh usai kamoe lewati buleuen Ramadan, dan beumeureumpok karunia Droeneuh, pandangan kasih sayang Droeneuh keupada kamoe, ya Allah, usai lewatnya bulan Ramadan. Ya Rahman, ya Rahim, neupeutrok phala, ya Allah, beuet kamoe dan kamoe seumeubeuet nyoe keupada gurée-gurée kamoe nyang ka neupeutunyok kamoe di dalam hal ileumé akhirat. Neupeutrok phala, ya Allah, beuet kamoe nyoe, seumeubeuet kamoe nyoe keupada ureuëng syik kamoe nyang ka meubimbing kamoe sehingga kamoe ka meuturi Droeneuh, ka meucintai Rasul Droeneuh sallallahu alaihi wasallam. Neupeujeuet, ya Allah, ibadah kamoe bak malam nyoe, beuet kamoe, seumeubeuet kamoe, ya Allah, beujeuet keu salah satu seubab Allah bri husnul khatimah di dalam keumatian kamoe, ya Rabbal Alamin. Ya Allah, bék kaku lidah kamoe daripada mengucapkan kalimah tauhid la ilaha illallah. Beulincah lisan kamoe, ya Allah, saat sakratul maut dengan berbagai tasbih tahlil dan mengucapkan kalimah la ilaha illallah. Ya Rahman, ya Rahim, neubimbing até kamoe, ya Allah, neupeuteutap iman kamoe, ya Allah, neupeuteutap keuyakinan dalam dada kamoe, ya Allah, bék na di dalamnya keuraguan, peungingkaran saat sakratul maut kamoe teuhadab keuimanan keupada Droeneuh, Rasul Droeneuh, firman Droeneuh dan sabda Rasul Droeneuh sallallahu alaihi wasallam. Ya Rahman, ya Rahim, ya Karim, neubi, ya Allah, uroe-uroe ukeue kamoe nyoe di dalam sisa keuhidupan kamoe nyoe beuleubeh gét daripada uroe sigohlomnya, ya Mujibas Sailin. Ya Allah, neusuet kamoe daripada keuzaliman, desya, keudurhakaan nyang sering kamoe lakukan, baik secara lahé-lahé ataupun secara tersembunyi. Neupeutamong kamoe, ya Allah, dalam nur cahaya hidayah, inayah, taubah, istiqamah, ya Rabbal Alamin. Ya Allah, neubri, ya Allah, syafaat Droeneuh, syafaat Rasul Droeneuh, syafaat ureuëng mukminin, dan syafaat jamaah nyoe keupada kamoe uroe kiamat, ya Rabbal Alamin. Ya Rahman, ya Rahim, kamoe meusaho bak teumpat nyoe, ya Allah, bukan kareuna riya untuk kamoe peuleumah ibadat kamoe keupada manusia, Bukan pula, ya Allah, untuk sum'ah, untuk kamoe ingin didengar bahwa kamoe ahli ibadah. Tetapi Allah Maha Mengetahui bahwa kamoe meusaho bak teumpat nyoe untuk kamoe perbaiki akhirat kamoe, iman kamoe, Islam, ihsan kamoe, ya Rabbal Alamin. Maka neupeurbaiki, ya Allah, iman kamoe, Islam kamoe, ihsan kamoe, ya Mujibas Sa'ilin. Ya Allah, kamoe meusaho hinoe beusama hamba-hamba Droen nyang sama-sama mengharapkan keampunan Droen, inayah pertolongan Droen, rahmat gaséh sayang Droen, keuridhaan Droen, ya Rabbal Alamin. Maka, ya Rahman, ya Rahim, keupada kamoe mandum, sigohlom kamoe beupindah daripada teumpat nyoe, Allah ridhai kamoe, rahmati kamoe, sayangi kamoe, neungieng kamoe, ya Allah, deungon pandangan kasih sayang Droen, ya Rabbal Alamin. Ya Rahman, ya Rahim, han mudah niet kamoe untuk beribadah, han mudah niet kamoe untuk melakukan ketaubatan, han mudah, ya Allah, untuk kamoe lakukan berbagai ibadah kesalehan, kecuali dengan bantuan Droen, ya Rahman, ya Rahim. Tuhan, ya Allah, yang memudahkan seluruh urusan yang sulit, yang sukar. Allah peumudah niet kamoe, keinginan kamoe, tekad kamoe untuk terus kamoe udeb di dalam keimanan kepada Droen, ya Rabbal Alamin. Untuk kamoe udeb di dalam dada kamoe beuseunantiasa na nur la ilaha illallah. Untuk niet kamoe, reuncana kamoe, tekad kamoe, ya Allah, untuk kamoe udeb di dalam agama Droen di dalam kondisi saleh, taat, ya Mujibas Sa'ilin. Birahmatika ya arhamar rahimin. Allah bimbing kamoe, Allah rahmati kamoe, Allah peutak teh kamoe, Allah tuntun kamoe, ya Mujibas Sa'ilin. Birahmatika ya arhamar rahimin. Ya Allah, neubeurkahi umur kamoe, harta benda kamoe, ilmu agama kamoe, ya Rabbal Alamin. Allah beurkahi ibadah kamoe, ya Mujibas Sa'ilin. Keluarga kamoe, saudara kamoe, ya Akramal Akramin. Peuampon dosa ureuëng syik kamoe, gurée-gurée kamoe, kakek nenek kamoe, keluarga kamoe, ya Akramal Akramin. Birahmatika ya Mujibas Sa'ilin. Ya Allah, kamoe seurahkan jiwa kamoe nyoe, iman kamoe nyoe, ihsan kamoe nyoe, ketaatan kamoe nyoe, hati kamoe nyoe, ilmu kamoe nyoe, penjagaannya, termasuk dayah nyoe, ya Rabbal Alamin, di dalam penjagaan Droeneuh, ya Mujibas Sa'ilin. Allah sebaik-baik yang menjaga, yang memelihara, ya Akramal Akramin, birahmatika ya Mujibas Sa'ilin. Neuteurimong hajat pinta kamoe nyoe, ya Allah. Deungon peue mantong nyang kamoe sebutkan di dalam doa kamoe, beuntuk tawassul kamoe, ya Rahman, ya Rahim. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Bi sirril Fatihah. ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. صل وسلم يا ربي على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. الله صل وسلم يا ربي على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. الله صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. الله صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. الله صلى الله ربنا على نور العالمين محمد المصطفى سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد كلما ذكرك الذاكرون وغفل عن ذكرك الغافلون. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد كلما ذكرك الذاكرون. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد كلما ذكرك الذاكرون وغفل عن ذكرك الغافلون. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد كلما ذكرك الذاكرون وغفل عن ذكرك الغافلون. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد كلما ذكرك الذاكرون وغفل عن ذكرك الغافلون. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد كلما ذكرك وغفل عن ذكرك الغافلون. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد كلما ذكرك الذاكرون وغفل عن ذكرك الغافلون. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد كلما ذكرك الذاكرون وغفل عن ذكرك الغافلون. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد كلما ذكرك الذاكرون وغفل عن ذكرك الغافلون. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد كلما الذاكرون وغفل عن ذكرك الغافلون. صلاة الله وسلام على من أحيا القرآن. صلاة الله وسلام على من أحيا القرآن وأهل بيته الكرام وصحبه لذوي القرآن وأهل بيته الكرام لذوي القرآن. Alhamdulillah, kiban program. Tabagi, ya? Oke. Jadi, Abu Umi yang dimuliakan oleh Allah, sigoe teuk ulôn tuan lakée meu'ah, seulama nyoe kadang-kadang na dosa deungon Mi dan abu-abu mandum, kadang bak tapeugah haba, kadang bak tabercanda, kadang-kadang hana maksud, tetapi kadang-kadang mufhum menyindir dan sebagainya. Ka Mi peumeu'ah? Alhamdulillah. Hana peumeu'ah? Salah droe Tuhan kah? Abu kan peumeu'ah? Ami ngon Abu alhamdulillah ka lôn peumeu'ah dari awai. Ami dan Abu kadang-kadang na keuneuk rencana wakaf keramik, karena lôn bloe keramik empat daerah. Jih na mantong tamutang kan, kadang-kadang teuk Mi dan Abu na rencana keuneuk wakaf. Teuk Teungku sampaikan atau jeuet lôn kirém lam grup, insya Allah. Na Jumat lau keu? Bèk lé tajih. Ka malam meugang lah. Ya. Di malam nyoe ju terakhir, insya Allah. Mungkin nyoe mantong bisa lôn sampaikan, dan dang ta neubagi peue nyan, khanduri, nyoe adalah dari salah sidroe hamba Allah. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iya.